E eigenlijk bo ta bisa e invitashon a drenta kaba promé ku esei. Anto e momento ei gewoon pop op un idea, nos ta ban ban prob'el, ban hasiel. E apesar ku ta tin tur e turbulensianan di kobe, nos ta bisa bo sa ku e muchanan nan a pèrdè ful un aña sin ta hasiendo praktikamente nan no por a hunga e deporte ku mas nan stima. Interkambio na Colombia den edat di shete ocho. Anto ku e muchanan ku ta subiendo awor ki kaba pa nuebe dies. Mi sa bisa ku e ta un trayektoria basta difisil mirando ku tur lokual ku nos ta pasando den dje awor ku e parti di covid ku tur eseinan dus e no ta algu ku ta bai fasil. Pero dado momento nos ta bisa ku ya nos no por keda para anto laga tur kos para un banda pa nos muchanan. Anto dor di esei ami konhuntamente ku e otro coachnan dus Andy Figueroa konhuntamente ku Alvaro i tambe konhuntamente ku Jorick Blanco. Nos a sera kabes, pone kabesnan huntu, anto nos a bisa bo sa, ban buska tòg algu èkstra pa e muchanan, anto esei ta lokual ku nos ta bezig kuné. E muchanan haña invitashon fo'i Colombia, Cartagena. Nan ta bai ta hungando mas o ménos sinku seis wega enanan. Mester Cartagena mes tabata tin un kampionato Nacional, pero pafó di nan regio. Anto ne ora tur e campeonnan di e regionan nan ta bay bin Cartagena, anto nan tur ta bay bin hunto, ante nan nos ta bay hunga un un campeonato enano. Esaki ta un e ta bay ta entre dia dos pa ocho di augustus, dus e muchanan ta biahando dia dos mes, e muchanan ta biahando. Anto e preparashon a bai basta bon. Nos mester bisa ku e muchanan a hungando basta wega. Tin hopi kosnan nobo pasobra mirando ku anos ta hunga nos shete ocho riba coach pitch, anto Latino Americano ta hungando shete ocho riba live pitch. Dus ora nos mester a kuminsá dren nos muchanan pa siña nan kon pa picha. Dus e ta un step, e ta un e ta un step basta grandi ku e muchanan tin ku tuma awoki, pero na e mesun momento mi ta kere no ta no ta imposibel. E señora nos a prepará nan riba e step ei, anto pa awor ku nan ta bai batayá, ya, klaramente nan ta bai hunga ku muchanan ku tin un aña kaba, dos aña kaba ta pichando. Pues awor ke pa promé bia nan mes ta bai ta pichando, pero mi ta kere nos ta bon prepará p'e, nos ta kla p'e. Dos organisashon kinan, dos diferente organisashon, un ta di Blue Marlins, anto e otro ta Centro di Bario North Eagles, anto basá riba e dos nei nos a yega nora n'e nòmber di Blue Eagles. Tin aki ku manera sa bo sa wak e ta enkele dos organisashon, dus ta organisashon di Sentro di Bario North Eagles anto konhuntamente ku Blue Marlins e nan e ideanan a kuminsá anto ne ora mi mester bisa gradisimentu tambe ta bai na e mayornan ku a sera kabes bisa bo sa kiko ban ban uni un rato pa e bienestar dje beisbòl i dje muchanan anto nos a skohe e nos a skohe e prome nòmber di Blue Marlins kual ku ta e blue anto Sentro di Bario North nos a skohe e Eagle anto asina nos a bin sera e nòmber di ora Blue Eagles. Despues dje nan a kuminsá e trayektorianan kaminda ku e mayornan mes a kuminsá kana buska oke ban wak ku nos haña sponsor pa ku esaki. Anto nos mester bisa ku nos a haña di SK SK Clicks Aruba nos a haña sponsor anto na e unta ultimo nos tabata falta anto e nan ta kaminda ku nos a yega na Aruba Bank anto nos mester bisa un gradisimentu tambe na SK Click i Aruba Bank ku a uni otro anto na e ora pa nos por a yega na e bunita uniform aki di Blue Eagles. Danki, danki na tur e sponsornan ku a yuda hasi esaki posibel. Danki tambe na tan Hubentud Tankilente, danki na e persona ku a design esaki, kual ku ta un dje mayornan di e dje muchanan, dos mayor eigenlijk. Danki tambe na e komunidat ku èk a koperá ora nos a ta tin nos fundraisingnan. Dus apesar ku tur lokualnan ku ta ta pasando, tòg nan tabata kontribuí ku nos ku e fundraising. Nos ya mi mester bisa ku e e e bunch entre mayornan tambe a bira hopi grandi, dus hopi danki tambe na esei. Dus awoki ta simplemente ta ban hunga bala, anto laga e duna e muchanan e best of it, dus laga nan have fun un rato i esei ta lokual ku nos ta bai hasi tambe. Ok, thank you.